Sir, khwnani sobano twi obo ma hai tabuk uaising choli. Chini sarkar khajakmani bisi 4 wngkha. Abono twi khwna chini Swarashtra Montri Amit Shah ji phainai. Chini president ektu agino sai thangkha je 4 bosor omoyo Tripura rajyo je hamkrai wng tongmani. Abono rwgwino soba bo wngnai, unnoyonor 4 bosor. To, Amit Shah phai khwna, taibo onek unnayonmulok prokolpo ek duita khwnano sai mannai. Forensic University tongo, taibo tongnai. Abo hai ek duita prokolpo. To, chwng 4 bosor ekdike kakha chini sarkar, onnodike chwng je unnoyon khai tongo. Abo Tripura basini aro chwng tisai romna naio, ekta message chwng rina naio. Aboni bagwi no khwna oro jonosabha. Jonojati rok le bwswk percent rok phai se phaina sa? Naidi, ang bo tongo jonojati o, 10 jon MLA tongo, haino hai MDC bo tongo. To aro no sijago jonojati BJP o tongo. Sudu paharo joto tongo, abo to chwng tubui phunuk maya. Karon gari ghora ni kok tongo, aro subida tongo. Kanchanpur ni ekta gari tona thangkha hingke 8000 taka thangpai. Jodi ekdin age tongkha hingke, erpore thangkha hingke salsa ni mane 5-6 hajar taka thangkha. To ekta gari nakha hingke bwswk 10 jon phai mano. To aboni bagwi chwng siddhanto nakha, kasa kasi ni bisi chwng bono twi oro.